Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Ana bari'un minas salighah wal halighah wasyaghah." Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana bari'un," engko' bebas, engko' lepas, artèna ta' tanggung jawab, paghi' neng akhèrat. "Minas salighah," dhâri salighah, "wal halighah," dhâri halighah, "wasyaghah," sè nomer tello' syaghah. Sèra sè èkoca' salighah, "Was salighah allati tarfa'u sautaha 'indal musibah." Salighah yakni orèng sè arèng-cerrèng ketika kennèng musibah, along-kellong. Waduh, adâ' la sè komel adâ', mongghu. Adâ' sèngettan jâ matè sèngettan, adâ' sèngettan. Salighah, turfa'us saut, sowarè èkaangka' terros, malong-kellong. Waduh, aduh, ancor, ya wailana, ya wailana, calaka engko', calaka engko'. Salighah, bari'un minhu, Kanjeng Nabi bebas dhâri orèng rèya. Ta' bhâkal ollè partolongan dhâri Kanjeng Nabi. Nomer dua, halighah. Al-halighah èngghi panèka allati tahlughu sya'raha, orèng sè menjambak-jambak obu' otabâ sè ngethok-ngethok obu'. Obu' nètal-pètal, kennèng musibah. Waduh, obu'na apa? Kan sè nèka biyasa mon rèng anu, ro. Bi' ajeng-ghujeng, bi' kodhungnga rè-carè, obu'na, wah. Hajâ cè' iyâna, padahal asllina dhâng-kadhâng bânnè dhâ' iyâ jiyâ. Yè Hasyim Pondok Katon nèka pernah kasèdhâ'ân pottra binè', kecelakaan. Sama sakalè ta' molar Yè Hasyim. Apa ta' sayang polana ta' nangès? Nahan. Dhâng-kadhâng orèng sè cèngèng dhi'-dhiddhi' nangès, nangès, nangès polana. Dhâng-kadhâng ro, dhâng-kadhâng ta' parhatèn, bapa'na matè, wah, hajâ cè' iyâna. Ageblak. Jhâgâ ngamok polè, geblak polè. Ghu ta' bâjâ nènga ollè urunan. Mon ta' urunan, ta' ngaholana, can. Boca'na bapa' bânnè engko' tho, anè ngablak-geblak kakè dul. Arèng-cerrèng alung-kellung, ta' mola matè bapa'na. Abang bânnè kobhurân rè la, ghi' mènta sombhângan dâ' tarètanna. Ayo, dâ' remma karèna rè kobhurânna bapa' rè. Salameddhân yâ, dâ' ghi'. Adhu, ghâlèthè'. Sè ta' nangès ro dhâng-kadhâng sè parhatèn. Dhâddhi orèng sè salighah, yakni orèng napa? Sè ngangka' sowara, halighah, orèng sè menjambak-jambak obu' otabâ mencukur rambut kalabân cara ètal-pètal obu'na. Sè nomer tello', wasyaghah. Asyaghah allati tasyuggu tsaubaha indal musibah. Kalambhina rè-carè. Ana bari'un minhu. Engko' lepas dhâri orèng tello' rèya. Ana bari'un minhum. Engko' lepas dhâri orèng tello' rèya, can Kanjeng Nabi. Salighah, orèng sè mangangkat sowara. Halighah, orèng sè menjambak-jambak obu'. Syaghah, orèng sè rè-nyarè kalambhi. Terros dâ' remma sikappa? Istirja'. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabbhi dhin Ghustè Allah. Dhunnya rè bânnè tempat tinggal, tapè dhunnya rè tempat meninggal. Bânnè tempat tinggal, tempat tinggal akhèrat, tempat sè abadi, tempat tinggal ghu neng akhèrat, tempat sè abadi, tempat tinggal kaulâ sampèyan bânnè dhunnya, adapun dhunnya nè tempat meninggal. Kennengngan ninggal, bânnè tinggal, tapè meninggal tempat. Pèpèna èpok-tapokaghi. Kalambhina dhâ-beddhâ. Sehingga ketika orèng-orèng sè nga' nèka, mon bâdâ orèng kapatèyan, laju orèng ghellâ', kalambhi-kalambhina èpabeddhâ, obu'-obu'na èjambak. Bâdâ ancaman jhughân dhâri Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Laisa minna man darabal hudud, au syaqqal juyub, au da'a bi da'wal jahiliyah." Rawahu Syaikhain fi Sahihain. "Laisa minna," bânnè tang golongan. Sèra, "man darabal hudud indal musibah." Orèng sè kol-nokol pèpè, cettas-cettas pèpèna. Otabâ èduga-dugaghi cèthagghâ. "Laisa minna," bânnè tang golongan, yâ. Otabâ orèng ghellâ' syaqqul juyub fil malabis. Kalambhi-kalambhina èbeddhâ', dhu-beddhâ' kabbhi. Ngèrè-carè, suwèkè kabbhi, karna kennèng musibah. Bânnè tang golongan orèng kadhâ' jârèya. Maka ketika malaikat Izrail hendak mencabut, pon marè mencabut nyabâna orèng ghellâ', maka saketika nèka orèng è dâlem compo' ghellâ' nangès kabbhi, along-kellong kabbhi dâlem compo', nangès acerrèng kabbhi. Malaikat Izrail, seakan-akan orèng rèya maèdhu dâ' malaikat Izrail, maèdhu dâ' ka malaikat sè tokang nabu' nyabâ. Maka malaikat Izrail pun èngghi ka'dinto ajâwâb dâ' orèng-orèng sè nangès karna napa? Menangisi daripada rèng towana bân tarètan-tarètanna sè matè laju arèng-cerrèng kabbhi. Malaikat Izrail adhâbu dâ' orèng-orèng ghellâ', "Arapa kakè ma' arèng-cerrèng kadhâ' jârèya? Kakè ta' tarèma dâ' kapotosanna Ghustè Allah. Seakan-akan kakè arèng-cerrèng dâjâ, seakan-akan kakè maèdhu ka engko'. Engko' rè tugas bi' Ghustè Allah. Bân tugas dâri Allah, ta' mungkin engko' nyalaèn daripada tugassa Ghustè Allah. Engko' ta' pernah kalèro nabu' nyabâ rèya." Nèka jâwâbbhâ malaikat Izrail ketika bâdâ orèng sè along-kellong atas kapatèyan panèka. Oleh karena ka'dinto, jhâ' sampè' dhâddhi orèng-orèng sè nga' nèka. Wis kaèlangan keluarga, kaèlangan ghânjhârân. Nah, kaèlangan ghânjhârân nèka musibana lebbi rajâ tènèmbhâng musibah matè ghellâ'. Nah, ter moghâ dhâddhi èlmo sè